Halleluiah, Topa minthang ta hen. Amen. Tam banga note mai-a kang din theihna pen tunin Topa in ka nuntakna ei kem hi sileh note mai-a ang ding thei si. Topa hoih lua hi. No ang pei tung van nuai zong tuni in mi bang ya pha i ci, mi bang ya pha a thei nuam a ang pei lo a, tu Topa zahtakna tawh ang pei ni hi man. No Topa zahtak ang pei a, Topa a bia lungsimte a sunga tata zahtakna tawh ama i biakbuk sunga ang omte khempeuh Topa Pasian in cidamna thupha, daupeina thupha, khansauna thupha ang pe ngelngel ta hi. Jesu min tawh thupha ang pe hi. Ka lungdam mahmah hi. Tua ciangin bang ei ci leh, eite tabanga i op theih ding mi a in pen a beisa hunah zatsan 1813 kum, July ha 13 kum in Zangkong ah a mi a sate, a pil a siamte pi hi in, a haute pi tang a, ama nopsakna a taivuai teng nuasiah in, bangmah a hi kingkeng lo, bangmah thei lo a mawng ne mi, a Pasian thei lote munah amah ang om mialmual in, suai dong phei a i a sih lamah kai khat ang om in, tua tah kum 6 zaw ciang in ka yinte khat zukham khat ang kikhel hi ci maw. Tua mite i gen ta ciang in pen tua banga mite in Pasian a zahtak ta ciang in pen tabang in eite nangawn pen America i tun theihna, Pasian i theihnate, tami i ei Kawlgam population i Christian i cite pen tami Pasian a na um mahmah mite America gam pana a peite hanga eite pen tana thupha sang thei a om i hi hi. Ka lungdam mahmah hi. Tua ciangin kang gen nop ban khatah tun Lai Siangtho kammal khat ang gen leng pen Late a gol 145 a meng 19 pan 20na sungah bang gen ei ci leh, ama a zahtak mi zosia deihna ama in tangtungsak hi. Ama in ama kikona zong za in amate a hondam hi. Topa in ama a it zosia cing a, ahi vangin ama in migilote zosia susia ding hi ci. Tua hi ciang tuni i nuntakna pen Pasian i zahtak le Pasian in i peipeina ah ei cing ei kem taktak hi ci pen lettui a ka khansana thu pen kang gen nuam hi. Bang hi ci leh i nua sangka ni 5 ni in zingmawng 11 le minute 48 laitak in tana ka gawlpa i tana 61 Mango Road a tata intersection ah, line sungah ka gawlpa nausuah in a, food truck in ka gawlpa in nausuah in tam pen pen kei pen tana una Mekong pana civai ka gawlnu in ang peipih zel tana, metuite civai a fatuite pen a zi pen dam lo hi cianga nausuah hi cianga duh dih hi ci dan tawh kei tua mi ma a suk bawh dinga ka pei ciang ka gawlpa la truck a food truck a hong lo in lampi ka kan ta cianga bang ci maw ei ci leh ka pusuah ding ta cianga ka kanto ding ta cianga lam khat, tamtah lama ang pui ding truck khat ang khawl lian in tua mi maitanga awng e cia ka pei leh a pang lam pana ang tai ding ding truck pi khat pen i aw company truck pen ken mu lo. Kei ka lut phei le lam ka kan ta le le mah tua mi truck ka truck khawl pen i maitang ka pusuah ding ta cianga tua na truck pen i tangsa ei tai ziau. Ei tai ziau in pen Pasian in buai ta ei kem ei pi khat, pi khat pe, pi lang pe kigamla ba ka to, keimah i veilam ka honna pen meng khat ang theu nawn in amah ang ballang zaw i cinga tua ka mawtaw lui pen a pei pen a tai pei thei nawn lo khawl in ka ci ciah. Tua mi bul lian a pen pi lang bang kei bang naw pei, a naw pei zaw lo lai a pi lang bang a manlang hi leng pen kei kei a zan cin. Topa in ei kem uh hi. Tua ni, tua huna ei ci ei kem i bia Pasian minthanna tang ta hen. Bang hang ei ci tua mi ni in kei a si hi leng tuni zingciang bang kei pe a kivui di tang i aw. Tabanga hinna ei pia. Amate Topa Pasian mai a thum mite mai a teci pang thei dia Pasian hun nuam hun pha cidam ei pi pen Topa hoih hi, ama phat ding kilawm hi.